Bonswar. Rodney Henriette i fini avek trwa meday lor dan konpetisyon Diamond Classic Bodybuilding ki pe fer Sid Afrik. Sa bodybuilder in dekros lor dan kategori Master Bodybuilding pour bann konpetiter plis ki 50 an. Son dezyenm meday lor ti vin dan kategori bodybuilding anba 80 kilo. Sa de meday lor in kategoriz li konman meyer bodybuilder an zeneral ki ti fer li dekros en trwazyenm meday lor. Sa konpetisyon pe servi konman parti son preparasyon pour Mister Universe ki pou fer dan Lenn pli tar sa lannen, e en lot konpetisyon an Sid Afrik apele NPC Pro. Rodney i ekspekte retourn Sesel le 18 Zilyet. Dan beach soccer, en delegasyon ki konpri 13 zwer in kit pei ozordi pour al partisip dan premye konpetisyon CECAFA ki pou fer Kenya. Sa pou ant le 16 ziska le 20 Zilyet, Mombasa. Sa i premye konpetisyon pour nou lekip nasyonal depi Lakoup Mondyal FIFA. Se lantrener Harold Cowlesser ki touzour responsab lekip nasyonal beach soccer Sesel, me parmi sa 13 zwer i annan serten sanzman, zis sis ki ti la pandan Lakoup Mondyal beach soccer ki ti fer isi. Vedir set parmi bann zwer i nouvo dan lekip. Bann ki'n zwenn an preparasyon pour sa konpetisyon CECAFA i Eli Sofa, Andy Javot ek Aubrey Benoit sorti dan MLUH, Ansel Kerr de Leon, zwer Sunrise, Barry Marie sorti Real Maldives, Edward Bastien sorti Sky Chef ek goalkeeper Japhet Bijou ki'n rantre pour ranplas Damien Adela. Preparasyon pe al byen, nou pe travay en pe fizik, taktik. An zeneral, nou pe sey kouver maksimonm ki nou kapab pour sa konpetisyon. Pour akonpanny lekip, i osi annan senk zofisye ki pou enkli zofisye medikal ek sef delegasyon. Pandan premye partisipasyon Sesel dan Lakoup Mondyal Beach Soccer, Sesel ti donn en bon prestasyon malgre ganny eliminen dan staz group. Lekip ti skor dan tou son bann match e Sesel ti perdi 6-3 kont Belarus, 4-3 kont Gwatemala e perdi 10-2 kont Zapon. Me lekip pou zwenn bann nouvo oponan sa fwa si dan sa konpetisyon Kenya. Wi, piblik pou ekspekte sa, be selman, well, nou, nou pe al pour nou gannyen, nou pe al pour fer bon performans, be selman avek bann konstrent ki nou gannyen, nou napa menm lekip ki nou ti zwe World Cup avek. Nou annan de sanzman, rezon en pe personnel, annan zwer ki pa kapab make it akoz travay, annan zwer ki annan problenm fanmir, so mon war mon bezwen fer de trwa sanzman, anmenn nouvo manrmay, fer adaptasyon en pti pe, me selman nou, nou ale, nou donn nou best ki nou kapab donnen. Zisteman, sa konpetisyon CECAFA, Konsey pour Lasosyasyon Foutbol Les ek Santral Lafrik pe fer pour premye fwa. E sa premye edisyon pou konmans Merkredi le 16 an Mombasa, Kenya. Lekip Sesel in kit pei ozordi e pou zwe kont Latanzani le 16 Zilyet dan zot premye match ek Uganda le 18 dan zot dezyenm rankont Group B. Wi, wi, Uganda, nou'n deza zwenn zot en pe letan pase, 2018, mon krwar nou ti zwenn Uganda, Tanzania osi parey. Me selman tou sa bann tim, bann tim ki fizikman for, zot osi zot vin pour gannyen. So, napa nanryen ki pou fasil pour nou. Dimoun, i annan nouvo lekip osi, non? An Kenya, Kenya pe host sa konpetisyon. Kenya i en nouvo lekip ki mon pa'n zanmen war zot pe zwe, mon pa tro konn zot kalite osi. Apre osi Zanzibar. E nou war volleyball aprezan, ti en latmosfer elektrik yer dan Palais des Sports, letan sanpyon lig pour bann fanm premye divizyon, City Ladies, ti rankontre vis sanpyon ARSU Ladies dan zot dernyen match lig sa sezon, en match ki ti'n kapab al nenport ki kote e ki ti bezwen desid dan senk set. La ti annan tou, determinasyon, kouraz, lanvi gannyen, e tou sa ti kouronn dan en zoli spektak volleyball ki lontan nou pa war. Alafen, se ti ARSU ki ti sorti pli for, zot gannyen 3 set lo 2. ARSU ti annan kont pour regle avek City Ladies apre defet 3-2 dan premye round. Sa lekip baze Anse Royale ti anvi fer revanz, tandis ki City Ladies zot ki ti'n fini asir tit sanpyon lig, ti anvi termin sezon lo en bon not, e ki pli bon fason pour fer sa ki par en dezyenm viktwar lo zot pli gran rival ki ti pou souliny zot dominasyon lo sa lekip sa sezon. Deza la, sa ti'n promet ki ti pou en bon match. Premye set ti enn kot ARSU ti vitman met zot oponan anba presyon. Sa lekip avek en melanz bann zwer pli eksperyanse, dan kalib Jerina ek Marie Elbon, ensi byen ki Petra Richard ek bann zenn zwer tel ki Lutra Elizabeth, Abira Louange ek Laurie Athanase ti annan pti kontrol boner dan sa set, kot la zot pou pran lavans 4-1. Me letan ki City Ladies i aranz zot resepsyon, zot latak osi ti marse, la zot ti monte pou ferm lekar e fer ariv 3-4, e zot pou apre pas devan 7-5. Me ASWU ti repran lavans 3 pwen, letan ki zot zwer etranze Malgas Melissa ansanm avek zenn Lutra Elizabeth ki ti pe fer en bon match, zot met bon defans pou blok latak Manuel Amonti, laskor ti lir 17-14. Sa match ti antre dan bann rally eksitan, parski City Ladies ti pe kapab defann byen, zot ti fer match egal 17 partou, letan ki kaptenn Angelique Adeline i pase dan blok Sandrine ek Petra Richard. Sa bann bon latak par Adeline ti zis ogmant konfidans City Ladies. Adeline pouse ankor, sa fwa si i sanz stratezi, i bat defans avek en latak backcourt. City Ladies i pas devan 23-21. Lekip lantrener Julien Onésime pa ti les ASWU koste zot ankor, e sete koumsa, letan Lutra i met son servis dan net, City Ladies i ganny sa premye set 25 lo 22. City Ladies ti'n pran lavans 1-0 dan sa match e krwar ki zot ti kapab lo bon semen akonpli zot misyon, me ASWU ti annan lot keksoz antet, la zot ti krwar ki zot ti kapab baskil sa match dan zot faver, sirtou letan zot byen komans dezyenm set e met match dan zot kontrol. ASWU ti annan plis opsyon dan latak, ki fer zot ti annan sa bout an plis. City Ladies pa ti'n mal zwe dan premye set e ti pe ekspekte ki zot ti pou fer pli byen dan dezyenm. Bann zwer kaptenn Adeline pa ti mal debrouye, zot ti kapab reste pres avek ASWU ziska 8 lo 10, me apre sa ti difisil pour sa lekip City Ladies, move resepsyon, mank kominikasyon ek bann fot ki ti'n kapab ganny evite, ti pe donn ASWU tro bokou pwen fasil. Lo kote ASWU, atraver le de bòn, Jerina ek Marielle, ti pe vwar semen pase dan defans City Ladies, apre ki ASWU i pran lavans 23-17, City Ladies pa ti kapab fer ankor pwen, ti ankor lo en servis gate, sa fwa si par Angelique Adeline, ki ti met en lafen avek sa dezyenm set 25-17, e sa ti montre klerman dominasyon ASWU dan sa dezyenm set. 1-1, trwazyenm set ti pe ekspekte en pli bon reaksyon sorti kot toulede lekip. Pour komanse ti match egal avek toulede ki ti reste dan lepa kanmarad, skor ti reste pre, 6-4 e 8-6, e menm egal 11-11 e 12-12. Me apre ki ASWU i pran lavans 18-16, zot pa ti perdi sa lavantaz ankor. Ankor ti menm problenm pour City Ladies, ler ti napa defans lo net, Petra Richard ti byen profite. 19-17 e apre 20-18, ti montre ankor dominasyon sa lekip sorti Anse Royale. Menm si City Ladies ti kapab ferm lekar ziska 20 lo 22, ASWU ti reste konfortab antet e apre agrandi zot lavans 24-22, sa lekip baze Anse Royale pa ti bezwen transpire pour ganny sa dernyen pwen. Ti lo move resepsyon Hillary Norris ki sa trwazyenm set ti ariv a son lafen 25-22, ASWU i pas devan 2 set lo 1. ASWU ti anvi fini sa match dan katriyenm set, me City Ladies ti ankor krwar ki tou pa ankor fini e ki zot ti kapab anmenn sa match dan en senkyenm set. Avek bon rezistans, a sak fwa ki ASWU ti mank konsantrasyon, City Ladies ti profite pour fer pwen lo zot, legzanp Adeline ki pase devan lo net. Me ASWU ki son non i presed li, pa ti fer lavi fasil pour zot oponan. La dan sa katriyenm set, zot ti rod tou fason pour pase. Lo en zwe byen kalkile, ASWU i pran lavans 13-9 lo City Ladies, en skor ki ti fors lantrener Julien Onésime regroupe. Sa tan mor ti efektiv, parski retournan lo court, nou ti vwar en lot kalite City Ladies, la zot ti pli agresiv avek sa determinasyon e lanvi gannyen dan zot zwe. Enn bann fason pour zot anmas pwen, se par rod zot bann atakan kle, parey Angelique Adeline. Se apre sa ki City Ladies ti zwe pli for dan latak konman dan defans, e apre sa ASU ti'n konmans pran presyon, e zot zwe ti konmans dezentegre, apiye par bokou servis gate. Alafen, sete sa lekip City Ladies ki ti pou fer sa diferans dan sa set, la zot gannyen 25-19, e met match egal 2 set partou, ki fer tou ti pou desid dan senkyenm set. Senkyenm set ti en zafer do or die, la ti en espes maraton, avek bann zoli rally e osi bokou servis gate. Skor ti reste pre e egal toudilon. Sa enn set ti sipoze ale ziska 15, me letan ki personn ant le de pa ti oule sede, la ti en zwe pran rann, enn ler ou ti a krwar ki personn pa ti anvi ganny sa set. Pour sak pwen ki enn ti fer, lot ti rann, 13-13, 14-14, 15-15, sa ti ale koumsa ziska 21-21. Apre ASU pou fer de pwen konsekitiv, e letan ki Manuela Monti pa reisi retourn boul dan kare zot oponan, ASU i selebre laviktwar, zot ganny sa senkyenm set 23-21, e match 3 set lo 2. City Ladies in vini all out parey labitid pour li pran viktwar. Me ozordi mon lekip, tou sa bann zour ki nou'n train, nou'n kapab met ansanm ozordi konman en lekip. Wa, ozordi nou'n aport sa laviktwar, parey nou'n fer bonpe sanzman, nou'n fer sir ki nou bann zwer, sa ki for dan zot pozisyon, zot in delivre ozordi, zot in travay konman en lekip, e sa ki'n aport nou sa viktwar ozordi. Nou pa dezapwente akoz nou pa'n ase prepare pour nou zwe sa match, vi ki nou'n fini ganny lig. Me selman nou'n donn piblik en bon volleyball. Nou pa desann parey bann tim i abitye fer ler i fini ganny lig nou. Nou'n desann, nou donn piblik en zoli volleyball. E menm si nou'n perdi, nou still sanpyon, e pour nou mon krwar i byen, tre byen. Ebyen vwala, bilten i termin la. Mersi pour swiv.